Bak şimdi geçmeyen, kime baksam öksürüyor. Geçmiyor. Geçmiyor. Hayır, ben bir de rahatsız oluyorum. Ortama da girmiyorum zaten ama işte burada yapacağınız şeyi söyleyeyim. İnatçı öksürükler var. Ne veriyorsunuz? Andız pekmezi veriyorsunuz. Bu bir. İkincisi taze tere. Bak, öksürterek bunu dışarı atmanız lazım. Yani o balgamı oradan sökmeniz lazım. O sürekli artık orayı şey yapıyor. Yani orada ona neden olan mikrobu orada çoğalmasına neden oluyor. Dolayısıyla adaçayı, ebegümeci karışımı bunu yok ediyor ve siz öksürüğünüzü de andız pekmeziyle ne yapıyorsunuz? Engellemiş oluyorsunuz.